nje ngalo function yokhokha ekwazi ukumenza uThixo aziphake senze into xa sibuza kuye ilubuzo yenza athi ayilebe ndizoyenza ndiyenze ngoba ndidibene nomuntu okholwa entweni endingayibhalanga yakho. Yenze loo nto basiyeka abantu ababambile ethi siyamazi uThixo uzawuhamba nge-light. Haleluya. Ngoba sinabantu abanjalo abamazi uThixo kodlula uThixo basithemba uThixo siyamazi uphuma kule engile kanti uThixo ethanda angayenzi into. Sifunda kule ndawo a very confusing story. Ngoba uthi usamamele enye into kuthethwe enye. Isihloko sivile uyaphi uyayiro lo ukhulelwa ngumntana endlini wasiya umntwana egula endlini waphatha ukholo lwakhe. Wasiya umntana egula endlini wathi andizukukhangela uYesu ndiphethe lo mntana ogulayo waphatha ukholo. Phela ke samsiyayo noma ndandingekho phele kodwa ndivumele ndifake le ndawo ithi wayemane ebuza kwaba bashiya endlini usaphila na kubike sendifuna kuba lo mntana ndiyofika kuYesu esaphila. Hallelujah. Bathi abantu hamba tatu saphisha. Bathi abantu hamba tatu saphisha. Umntana lo mfondela mbelesi sengathi yasicingela ibhalwanga xa efika phambi kwenkosi. Bathi abantu abasendlini ncibane ufike kakuhle usaphila umntana. Yathi laa ndoda wenzela kuhle into yoba lo mntana obaphefumle ndide ndizofika enkosini kuba yonke into eyesehlela sesikuThixo ilate. Into efuna usigqiba kufuneka isigqibe singekafiki. Nomthakathi oleka thina funeka sibambe singekadibani nenkosi. Hallelujah. Nexesha nelilapha ngomvuselelo kufuneka lisibambe singenayohlabathi kububeke sangena kuThixo. Akukho mthakathi, akukho gqwirha. Njalo ushatharosa ubeke safika sabambeni sileka lusibamba singadibani noThixo. Wathi uyayiro ndifikile enkosini bathetha wathi inkosi bendicela yonke le nto yenzayo uyiyeke. Agula umntana bendlini yathi inkosi right masabe masiyekele besiyenza kanti intombi enethombo legazi yona ivanga ngale mini zeqala before le mini every year uzawugqitha ngoba ayiqualify yona uzelwa ibekwa kumthetho. Uthi umthetho wencwadi yeLeviticus intombi enethombo legazi inqambi noyibambileyo uyinqambi iyazazi ibekwa ngumthetho isendlini into yokuba ayinawukwazi yona iyenze njengoyayiro imbizele endlini ayiqualify uba uYesu angayiyela endlini. Yaqonda le ntombi into enzayenza sendincedile njengoba ndibanjwa ngumthetho ungajikeli pha ikhona iplanethi izawuyenza ngokhalamene ngozethu. Kanti le ntombazana ithe rithi scripture esithi kuyo okholwayo zonke izinto zinako ukwenzeka. Le ntombazana zawufika
amadabi anjalo ufuna uzilwele bebeqale nomfundisi wakho uyilwe ngokwakho wathi bona dimningi for layback kuthiwe yilwa yabona inature yethu xa ikuxakile ebhayibhileni abonibukele entlameni yesonga wawubhidwa ngamavesi sijonge entlameni inature yethu intlama inature yayo ayikhuli jongile ayikhuli jongile ayithanda ukhula phakathi kwabantu noba ungayixova uyithanda wawugqiba uyixova ibe soyisonga ube soyirepisela wogqiba uyifaka ekalireti wogqiba ungalibali uvale icapho ubeke yayodwa kwi-prices inento ayithetha iphakaphakathi ithi tshotsho nindisiya tshotsho nindisele ngomva ithatha amandla bayeke abantu abakushiyayo bayeke abantu abawubhekela baniphosaka phela sikhulele bangalesila abantu abashaka phela sikhulele ayiziyele front ilanda ngobeyo ibeka umuntu Yesu uLazaro azokhuluma kumbe ngakhanga mbopha aphala ufuna umntana embopha aphinda azomkhuluma abantu abasilimazayo ufeza uphathu wabo kumele bebuhile bazama kusibhaneja abayenzayo ebomini bethu akade baba khona izinto ngeke kukhule ukhathalelwe bekulahliwe bekube isolated bewedwa akafani umuntu olahliwe ongakhangalala uYesu esanakekelwe kwakudingeka wayengakwazi uba kwindawo ezimbini ngexesha elinye wayesithi usejeriko kuzofuneka agqitha abheke eKapenahum bamshiya just 3 hours engcwabeni bavala ngelitye neengelosi zema ngaphakhe nabantu bonke noThixo wama ngapha noMaria walile bengapakhe kanti ngaphakathi engcwabeni inkosi ikhuluma izithandelo zayo isonga izithandelo zayo mamela kayiphakama engcwabeni emfana ilahliwe abafundi incwadi abaseFilipi kungoba uthi bathe wamphakamise wamnika igama lasilibisa ekhaya elitsha konakele kuwa lasilibisa ekhaya elitsha konakele khona lasilibisa ekhaya elitsha akasadinguya sibisi Amala ngiyekela nini? Ukumyala zwala usuku kasawuthanda. Ukhona izimo. Ukholo ngamenza uthini. Ayenza into ebengayilanga. Yathi intombi ethongwe negazi.
angiqualify ujikela ngaphambili mandikhangele enye indlela yowuya enkosini. Ithi Bible intombolokazi 1 ndakagoge zangiye front yaza from behind. That's a sign on its own. Xa isiza ngemva uyakwazi ukuthi uDavid the meaning of universality surely goodness and mercy shall mercy never leads us. It always comes from behind. Wakhangela iposition yemesi wayiqonda imesi ayikho phambi kwakho. Imesi ngasemva ngaphakathi kukwiqango lenguquko ngasemva kukwiqango lemesi. Yilento xa ungasiboni kwelaqala ngaphambili sucinga sikho sizazina siqualify ngaphambili sesionoka kwiqango lenqaba sisathi baba I am not worthy ukusala phambili thathalinga usakwezelingaba abantu abalapha. Funda sonke izibhalo akekho umuntu othe Yesu ndenzela inceba engaphambili. Bonke batshobe ngemsa. Andozuye front ngifuna umza ngemva. Secondly, xa esiza ngasemva wathi inceba awuyi-access umile watshintsha i-suspension akema wehla. Xa bembone sehla bathi uyaphelelwa kanti akaphelelwa uthatha amandla. Obona bungozi bethu ayikuba kasimile thina sinobungozi sawa phansi. Umuntu okholwayo akanabungozi esamile. Ungamhleka ungamthuka ungamenzela amayebe emihle kasephansi sosumyela ngoba phasi kwakhe kumisesi sikhahle ngaphansi sisivose siphansi asitshabalali asiphakami kodwa sitshabalali. Uthetha echo kule ndawo nyeleza umthanda uthetha echo ndisakule ndawo wawubona umqukumbelo phakathi kwemilenze yabantu. Bakhawulelana phakathi kwemilenze yabantu ngoba ithi intokazi ngulo mqukumbelo ndize kuwo. Uthi umqukumbelo yile ntombi ndiyikhangela. uJesu ubheka le umqukumbelo ubheka waphinda izulu ingelo sizicalekile bekuthiwa ngasiyi-traffic ezulu zatshayisana imoto ngoba asiqinisekanga ngabe uthi uJesu masibhekele okanye sibhekele ngoba njengoba sekwayayilo nengoma iya-operate. Ukholo luqithanisa ibhayari kaThixo. Kuzaba njalo busuku akuthathali uThixo unenjongo zokunatha nini kodwa kuyanyanzeleka I'm not sure. I am not sure.
kodwa ngiyakholwa yabakhona some-conflict ezulwini kwathi lento besiyigqibile kwathi lento sesiyigqibile yathi intombi neqembu legazi ingxaki sethi lapha asinabo sathetha ngezensasha sengilapha namhlanje ungayitshintsha imeko yakho ungayitshintsha impilo yakho asuzulitha ngomso sizamenza tonight xa eyibamba kanti uYesu ngalamini uxwaya amatanga amabili indoda ebheka eflayayo eya enyangeni ayixwaya itanga eliyi-1 ixwaya 2 kukhwela inyuka ngalo kukhwela ilenda ngalo nentombi yazidonsela itanki layo ngokwayo abamba umqukumbelo ithekayo ubamba uYesu engayiboni uYesu engayirecognize umqukumbelo recognize why bekele usindleke bekopla nkathiko ifumuzo ubani omqukumisile. In other words, Jesus was not involved kule miracle naye uyaphuma ngathi sesiphaba izandla akuzibothuka Satan akhange impilo yakho uzabothuka nazi ingelosi sibilisama simile next year kodwa uthema ilekho ofune uyezame ngoba uthi kukwamandla wami there's a portion of my power missing. Waxhonywa ezihlathweni ipost Jesus power missing khangelwa kanti wagcinile sawuzingenela tonight sawuzingenela kwithono yobaba asiyi ngaphambili ngoba siphangifashe sifuna uza ngasemva to access through the door of mercy. Hallelujah. Wathi uPetros kudala sikugila uthi no le intombi lo mntu ligile ngokholo oluspecial undigile ngokholo oluspecial ukholo oluzivulelana izothi ke busuku xa semthatha ukukholo olukwazi umenza uThixo ayenze into ingekho ediarini yakho sive kwangayo esithi no khandiyibhalela uthi uMaria bendigqitha phaa kwinjoli yadlula bexabana kuphela iwayini emtshatweni uthi uYesu bendingazanga ndodwa secondly alikafiki ixesha lakho akuvulelekanga ndenza iwayini ngeli xesha ngokwatshoyo uMaria ukhupha i-instructions uthi madoda konke akuthethayo zenkwenzi ngoba ndiyamazi ngoku ndiyamposishina ngokholo ndimenza yenze into ebengafuni uyenza uthetha igibotho amadoda alisale liphanda into ibingekho emplanini yakhe bayifaka uMaria uthandaza zigoduke ndibile egameni lethu I do not know njengohleli kwezi situlo zingaphi izinto ekudala ukubaleka emveni kwazo usomelezwa ngencwadi ebhalwa nguSolomon ethi yonke into inexesha layo izothi ke thina siphelela ngexesheni sike sizenzele lingekho sike sizenzele lingekho ixesha uthi Enoch kwaRahabi ezawuhlala uthi Enoch kwaRahabi kanye ngo-closing time waqonda uRahabi let me take as client zokugqibela for the day thine sendiyafa utheka ivala icango warhabula ivumba lentambiso waqonda uRahabi namhlanje anduba sendilethi
uphothula ibhodi phandle ethi i-ladies available ngaphakathi. Sekulethe uyothinta iminisketi eliyinqinileyo senzowuthandaza uThixo. Thixo wathi madoda sizile ngoThixo wenu uyeza bedicela umama sithe. uRahabi wasusa kwincwadi kaJoshua wawulela umtha weTestamente entashyo wangena kwiTestamente etsihenyukazi wangena wahlala esisando sencwadi kaMateyu wangena kumnombo kaYesu wadlula wangena kwincwadi yamaHebhere wamlista namagorha. Kwenze njani ngelo xesha layo wakho kwenzeka ubumnandi bokholo nabo asidingi ube nefemeli yakho sawulayita kuwe kulunge kubo. Asidingi ubaqoqele nabanye sawulayita kulunge bonini babo. Uzaphenga bhadlanga eseRhawutini silayite kuwe, uzaphenga bhadlanga eseShayina silayite kuwe. Sawususa umzwabo wenu ngawe, sawuvala utshwala wenu ngawe, sawususa inhlawa sakaphaya, sawususa inyamva ngawe. Uthi indoda ehlangano Yesu it according to Zebhini. I have measured your ability. Ndabona awudingi uyofika kahle kahle isipidi sezulu lakho siyasodlula isipidi sesimo sakho. Awuvele uthethe kulunge endlini nami ngizomapho makulunge kuqedane makulunge kuwa makulunge mthatha ngekhama oh my God. Sawukhona kuwe. Jesus. Then namhlanje ngifuna abantu aba-selfish ngaba abamele iziqu zabo. Ngoba abantu abathi ninsinto esekhaya. Jesus. So represent umzi kababa. Jesus. So represent umzi wasekhaya. Ngelishwa naboshwa wasweleka umboni bophi ngelishwa wanjwada nesitiko asidingi uyokomba ingwabana owethu uye kamye kumaster key uzabenza wethu Yesu uJehova phanpereze akathi ngolizona iqabo uthuthula iqabo ayiwathi umkhubase ayiwathi indoda ejagileyo. Ufuna abantu ababili umzibesiwazi kunjani kwenzenje wenzela hayi tule uba lena namhlanje ibe on the 10th month that prophetic wathi ka-Ephetha uThixo loMoses wathi ndimbethe uFaro ngezibetho ezilithoba bendimazi akanawukhulula abantu ngo-9 sendimbethe ngeseshumi xa ndimbetha ngeseshumi eseshumi fika ingxaki yaso yile asikukhululi kwawusa sikukhulula with immediate effect. Haleluya. Banyanzeleka bavuke ngo-12 ebusuku baphuthaphuthe kuzaba njalo empilweni yakho. Sawuthandaza apha mandi khona uThixo nansi apha mandi ukhona uThixo ukule ndawo. Yena xa ndicebisa abantu kuhle ndithi
Umuntu okholwayo ndiyamazi. Ithi ndimgqibele. Futhi xa ubuzwa ngathi thina uthi hayi ndiyamazi ndamxelela uba unje awuzasibhuda baziphuza basingcaba. Yithi ndimgqibele ngo-4 age ngoba ngahle le hour ndohlukelela uthole into yazile. Njengoba namhlanje msuku usathana ngekugqiba ungena zongena apha. Even a minute with God. A second with God. Umzuzu unothitsha ungawenzi umonakalo. Abantu abangapha tonight. Kunabantu abadinga this opportunity. Oh Lord. Into endibaleke emva kwayo andiyifumani. Bengicimba uthanda ulinda ixesha lakhe. Ndingayazi uba kulindwa xesha oko ukuyidale ngokhono. Edale ngokhono umahluko wayo nansi ayiphindi operate ngexesha. Okay. Isosiphile outside of time. Ngoba namhlizaba zangizalwe ngexesha. Umuntu unkosikazi waseshule meswelekele ngumntana. Lo mntana lo bengimcele bengithe kuwe ndiyekile into othetha ngabantwana. Ngoku ufile ndimthi uliprofeta ngoku lo ayingowexesha umntana akafana nini akavuka elithi. Nalabo banyana phakama ngoba namadetya awufa amadetya awuzalwa ungumntana omangaliso. Into zakho zabanjalo. Bazathi besitayosiza imithi ingakazali ithole ngesive. Yayithola. Uthandaza nabantu ebusuku. Oh my God. Uthandaza nabantu ebusuku ngeke ngiyeke message beyiwaste. Ngiyanyazelela ngiwele phezu komuntu. Bona idinga abantu boyiganga. Nothi khonele ndiyileka. Ixesha lakhe.